Bulono and the children and the grandchildren take this time to thank the family for having the faith in me to go on to Vanuatu and share the word of God. Emeni. Au taura na yago vinaka, meu vakavinavinakataka kina vakalevu na Kalou, vakavinavinakataka kina vakalevu na bula ni qase levu. Baleta dua na ka au dau vakavinavinaka kina vakalevu na bula ni qase levu, na nona vakaio me duri doudou ena iotioti ni gauna oqo me vunautaka vakadodonu na vosa ni Kalou. Baleta na nona duri doudou, na nona vunautaka vakadodonu na vosa ni Kalou, e rawa kina vei au meu mai duri tu kina na yakavi nikua. Baleta e duri tu qo dua na tamata dau butako. E duri tu qo dua na tamata ca, dua na tamata dau volitaki marijuana, tei marijuana. Ena vuku ni nona vunautaka vakadodonu na vosa ni Kalou, e rawa kina vei au meu mai duri kina na mataka ni siga nidai. Au ya, e rua ga na noqu tukuni yalo, na tukuni yalo tale nikua. Dua na vei tukuni yalo tale nikua na vosa qo na mentor. O yau dua na gauna dua tu na noqu mentor. Au dau butako. E levu na tamata ra kila au na buturara ni butako. Ena buturara ni butako e dua tu na noqu mentor. O yau dua na noqu mentor e liu na, o koya na kilai na valeniveivesu na general. O koya kilai ena buturara ni butako. Na yacana na general. E dua ga na, kevaka o na taroga i Viti nikua, se taroga i valeniveivesu, e dua ga na general. Dua ga na general. Na general a Wiliame Siri Saqasaqa, sega tale ni dua tale na general. E dua ga na general i loma ni valeniveivesu. Ya na noqu mentor ena dua na gauna. Na gauna ya au se tu kina na bula, na dela ni bula ni butako. E mentor. Superintendent, levu e vosa. Dua e tukuna. Nona mentor o Jisu, io au via kaya vei iko nikua. Ke nomu mentor o Jisu, iko gunu tiko, iko lasu. Kevaka nomu mentor o Jisu, iko se mateni tiko. Ke nomu mentor o Jisu, iko se lasu tiko i tuba. Ke nomu mentor o Jisu, iko kakase tiko, iko dusi tiko, iko lasu, you are a liar. Nomu mentor na tevoro. Nomu mentor na tevoro. O yau na noqu mentor na turaga na qase levu ni New Methodist. Noqu iVakabula o Jisu. Jesus is my Lord and my Savior. He's my Redeemer. And He's my source. And He's my everything. Ko via duri kina na mataka ni siga nidai, au vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou levu oqo. Ena veivakatavulici e caka vei au ena loma ni soqosoqo lotu. Rawa kina vei au meu lako i tuba, meu lai duri. Au vunau kina na boldness. Sega ni dua e vakavulici vei au na ka ya. E sega ni dua e vakavulici vei au. O yau tale ga au vuli, au koso ga noqu vuli. E sega ni dua e vakatavulici vei au so na veika au sa mai kila tu nikua. Ia au vakavinavinaka kina vakalevu na General Superintendent ni Methodist ni vakatavulici vei au eso na ka me rawa niu rawa kina meu tamata qaqa. Me rawa niu duri doudou kina ena so na vanua. So na vanua au lako kina, au duri, au sega ni rere. Me vaka i Vanuatu. I Vanuatu, iko ra, e so vei keda na vosa tu qo, lako mada lai duri i Vanuatu. Se macala, o na duri rawa mo vunau i kaso ni nini. Baleta au lako i Vanuatu, au duri, au duri, au sega ni lako ga mai qo i Vanuatu, sega ni kele ga mai nanoa. Au vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou. Au donuya na celebration ni John Fru Movement. Ena ika15 ni siga ni February. Ena vei ika15 taucoko ni siga ni February, e caka na nodra celebration. O ira taucoko era qarava na John Fru qo, na John Fru na cult. Ira kecekece na qarava na John Fru mai na nodra siga, era lako mai na veiyasai Vanuatu. Era soqo na siga. Io, kena vale siga. Era rawata ga na Kalou. Duri tu na mataivalu. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni vakatara meu Bible study na ika14 ni siga. Ika15 ni siga, mai cegu baleta ni ra celebration, o kaya io, ni celebrate. Ika16 ni siga, lako vei ira tale yani. Sa tu tale vei au, sa na sega ni Bible study, iko sa vunau sara ga. Io, vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou, o na Kalou. Ena ka ga au vakavulici kina i loma qo na boldness. Boldness. Ena rawa ga na boldness kevaka iko maroroya tiko na savasava. E ga kevaka iko sega ni maroroya tiko na savasava. Na Rau domo, rau malua. E sega ni dua e tukuna, o rau ga rau tukuna tiko vei au. E mold-taki au tiko mai vakamalua. Ko rau ni kaya kina ni a na noqu mentor. Ia vei iko na dabe na yasa nikua, vei iko na vakararawa, vei iko na sarasara tiko mai. O cei mada nomu mentor tiko? Kevaka iko mateni tiko, iko dusi tiko, o nomu mentor tiko na tevoro. Qo sa gauna ga ni vosa vakadodonu. Sega ni gauna ni were ubiubi. Iko tiko na baulu na sa tiko na duri. Ko via challenge-taki keda laki na New Methodist na duri nikua. Sotava na dredre. Sotava na dredre. Mai na mai veitauriligataka vata na condemnation na ka tu qo vei keda. Sapotaka na noda iveiliutaki. Na ivola. So na gauna e duri e sega ni vaivola. Na vosa ni Kalou sa lako tu ga. Au vakadinadinataka na vosa ya ni, "I will put my words into your mouth." Kevaka iko na raica ga, keirau tala e dua na lai duri. Iko tale ga na vaya. Iko na duri tale ga na vanua, sa volaka tu ga. But na ilumu e na ko mai sega. E nona sega na ilumu. "I will put my words into your mouth." Ke sa biu na, if God will put his words into his mouth, kevaka keda ravi vei koya, na ilumu e nona tale mai, God will also put his word to your mouth. Kevaka ga iko loyal dina tiko. Kevaka iko loyal dina tiko. Au vakavinavinaka vakalevu na ilumu ko tu na loma ni NCF. Au rawa ni kaya nikua, it is a new move of God. It is a move of God, but it is a new move of God. Iko na taroga, why it is a new move of God? Because we are preaching the uncompromised word of God. Keda vunautaka tiko na noda qase levu, na uncompromised word of God. Io, me keda tale ga meda bulataka. Meda ravi, da bulataka, da tu sara ravi tiko. Au vakavinavinaka kina vakalevu na karua noqu tukuna nikua, na ilumu ko tiko. Keitou lako i Tana. Vunau i Tana. Dua na koro ya o Labantawa, Labantawa ya era John Frum taucoko. Sa vunau na vakarau vunau, dua na interdenomination na caka. Au vakaitavi kina na tolu na bogi. Dua tani ko caka i Port Vila. Qo sa lako i Tana. Matai ni bogi, karua ni bogi, e lako vinaka tu na draki. Katolu ni bogi sa tau na uca. Se qai yakavi ga sa tau na uca. Au sa dabe toka ga, au sa tukuna, Turaga, na bogi na ira qo, ni tau na uca ira sega ni lako mai. Tau na uca ira e vuni. Au sa mai ni tukuna sara mai o ratou neitou veiliutaki, o ratou na keitou lalawa tiko. Let's pray for the rain. Au vaqo vei iratou, no, don't pray for the rain to stop. You just pray like this. Let your will be done. Keitou masu ga, ratou sa lako, ratou sa lako, au dabe toka, tau toka na uca. Vuri au yani na vanua ni vakalotutaki. E lala na nakamal na vanua ni gunu yaqona. Au vakavinavinaka kina vakalevu na ilumu e tu vua na noda veiliutaki meda vakaio. Na gauna keda vakaio kina, na gauna keda loyal kina vei rau, na ilumu e drodrovi keda. E tiko e so beka, e ke vakacava na noda lolo vua na Kalou, tiko na nomu lolo na Kalou, qori na nomu iko vakataka na Kalou. It is your relationship with God. Na nomu dinata na vosa ni Kalou kei na nomu bula, qori qai nomu vata kei na Kalou. Meda loyal mada ga na ka e tukuni tiko mai. Na ka meda cakava. Dua na loyal qo, rai mada yasamu. Lala tiko se tawa tiko, a dua na loyalty ya. Emeni. Ko via duri kina nikua, Kena karua na gauna keitou sa lesu mai kina, gauna keitou sa vakaitavi tiko kina. E dua na vanua ni John Frum. Au sa vakaitavi, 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 lako tiko na vakaitavi. Sa Me today, you can kill me today. But remember, if you kill me today, my blood will cry on this land. And my blood will hunt you down until the day you die. And when you die, I'm the one who will tell you again, soil to soil, dust to dust, hell you go. Sa oti na ivunau, sa mai duri, sa lako mai dua na talatala ni, baleta na interdenomination caka tiko. Sa lako mai dua na talatala, sa ra lulu vei au tu na. Pastor, you know all these people? Strong John Frum. Au vaka vei ira, you know what? John Frum is just like this. But the one who was standing there with me is greater than everyone. Au lako tale mai, sa lesu mai Port Vila, mai rogo. I preach there, and what happened? Those people kill me. Na kill me, era vakacalai koya. So now why they kill you? No, because I was preaching and somebody just say something after preaching and I punch him. Oh, that's why you people kill you. Because you want to. You know what? You should just punch them with the word of God. Don't use your physical fist. Just use them, punch them with the word of God. No wonder they hit you back. Why? Because you use your physical fist. Ko via duri kina ni ko vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Au via kaya tiko na ilumu tiko loma qo. Na gauna keitou sa lesu mai kina, keitou sa kele na wavu, au vakafifilop tu ga. Baleta ni katakata na draki. Gauna sa vakafifilop kina, mai duri tu dua na ruku ni vunivau. Au duri tu dua na ruku ni vunivau. Dua na ka levu qai yaco ruku ni vunivau qo. Dua na gata qai qasi mai, au sega ni kila ni gata sa lako tiko mai. Au duri veilailai tu ga ni kata tu na siga. Ko ira na rai duri tu me rai tu me rai. Au vakafifilop tu. Gauna sa butu kina na ulu ni gata, au sa qai vakila ni dua na ka au sa butu. Sa qai butu vaka au qai lade. Gauna au lade kina, na itunu ira sa tamata kece. Ko ra tu na era cici mai ni sa raica niu sa butuka tu na ulu ni gata. Ia au sega ni kila niu sa butuka ni gata tu kea. Keu a sa raica makawa beka ni gata tu kea, keu a dau tale gauna au lade kina. Ia na gauna kaci mai kina, au qai via lade ga. Au via kaya tiko na ilumu e tiko vei keda. Na ilumu e tiko ni gauna keda vakararavi kina vua na Kalou. Sega mada ni dua sa bau bula tu me lako tu mai na gata, sa bau dua e butuka dina ni vaya na ulu ni gata se sa bera. Ia vakavinavinaka vakalevu na veimaroroi ni Kalou levu qo, ni gauna au vakafifilop tu, rarawa sara ni katia na yavaku na gata. Na gauna au lade yani kina au qai butu, qai lade butu donu sara tu ga na qavokavoka ni gata. Ko vakavinavinaka vakalevu na Kalou na nona veimaroroi. Nona taqomaki au ena vanua au lako tu kina. Levu na ka e sotavi, levu na dredre lako curumi, au vakavinavinaka vakalevu na veimaroroi levu ni Kalou levu qo. Ko vei mai bula tiko na noda bula ena siga levu na siga edaidai. Tovolea mada mo vakadinadinataka na Against your church. Au tukuna, you know, that's the level they are in. That shows the level they are in. Ko vakaraica, what kind of level? You know, if another church talking against another church, that shows what level he is in. Ka vakaraica tu ga na level tiko kina. Ko vakavinavinaka vakalevu na veiliutaki ni kena caka tiko na lesoni na noa, vakavinavinaka vakalevu na jealousy. Baleta kevaka e dua ga iko vakadroi ni kau, iko jealous ga iko na vakadroi ni kau. Ko e bula kina na noda bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa kena gauna qo meda mai cakacaka vata, da yalo vata. da duavata, da lomana na Kalou, da lomana na noda veiliutaki, da lomana na vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou keda mai tu kina qo. Au duri tu nikua ena vuku duadua ga ni vosa ni Kalou, sega tale ni dua. Ko mai tinia kina noqu tukuni yalo ena mataka ni siga nidai, ena First Corinthians 1:18. The message of the cross is foolishness to those who are perishing. But to us who are saved, it is the power of God. Vabula ki na noda bula ena mataka ni siga nidai. Hebrews 11:6. Those who come without faith, it is impossible to please God. Those who come to God must believe that He exists, and He is the rewarder to those who diligently seek Him. Ko me duri na mataka ni siga nidai, sa lai tana noda bula, vakayaloqaqataki keda. Sa kena gauna qo meda cakacaka vata, da duavata. Tokona tiko na tamata qaqa ni Kalou ena iotioti ni gauna qo e Viti. Au vosota na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai, me na noda Kalou ena mataka ni siga nidai. Vakasautaka na turaga na siga ni siga nikua. Kai tu na tamata ni Kalou Solomoni, na vosa vakaibalebale. Mo rogoca na ivunau, ka vakabauta na ivakavuvuli, mo vuku kina ena nomu gauna mai muri. E levu na ka e nanuma kina na loma ni tamata, ia sa tu ga na lewa i Jiova. Vuku vei koya tiko yasamu, kaya sara vei koya, na lewa ni Kalou ena yaco ga ki vei iko kei au ena loma ni siga levu ni siga nikua. Sega sara ni na taura vakabalavu na gauna ena siga nikua. Au sa na kidavaka tiko na loma ni siga levu ni siga vinaka edaidai, nona bula na tamata qaqa ni Kalou. Sir, we take this time to welcome you once again this midday, our leader, our prophet, our mentor, our pastor. This wonderful midday, we take this time to welcome you and our first family in Jesus' name. Congregation, put your hand as we welcome our leader this midday. Worship team, siri kemudou ena loma ni siga ni siga nikua, dua tiko na sere vei keda ena loma ni siga ni siga nikua. The joy of the Lord is my strength. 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 The joy of the Lord. Let us sing to the Lord. Hallelujah. Is my strength, the joy of the Lord is my strength, the joy of the Lord is my strength. Na marau ni Turaga sa vinaka vakalevu, na marau ni Mai, vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah. Na Kalou qo me dau laveti ga. Na marau ni Turaga sa talei. Hallelujah. Na marau ni Turaga sa vinaka vakalevu, na marau ni Turaga sa vinaka vakalevu, na marau ni Turaga sa vinaka vakalevu, na marau ni Turaga sa talei. Marau, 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 reki na marau. Oh, let us glorify the name of Jesus. Solia vei au. Solia vei au na wai ni bula, ka sega sara ni via gunu tale. Solia vei au na wai ni bula. Solia. Solia vei au na wai ni bula, ka sega sara ni via gunu tale. Solia vei au na wai ni bula, na marau ni Turaga. Solia, solia. Solia vei au na wai ni bula, ka sega sara ni via gunu tale. Solia vei au na wai ni bula, na marau ni Turaga sa talei. Marau, marau. Marau, marau, reki na marau. Marautaka na Kalou. Marautaki koya. Sa rui vinaka na Kalou. Marau, marau, reki na marau. Marau, marau, reki na marau. Marau, marau, reki na marau. Na marau ni Turaga. Au marau. Reki na marau. Reki na marau. Reki na marau. Na marau. Solia. Solia vei au na wai ni bula, ka sega sara ni via gunu tale. Solia vei au na wai ni bula, na marau. Vakaduka mai, solia vei au. Solia vei au na wai ni bula, ka sega sara ni via gunu tale. Solia vei au na wai ni bula, na marau ni Turaga, marau. mamarau, a marau, mamarau, reki mamarau, na marau, kena o Joji marau. A marau, mamarau, reki mamarau, a marau, mamarau, reki mamarau, a marau, mamarau, reki mamarau, na marau ni Turaga sa tale. Give a mighty hand clap to the Lord. Heavenly Father, we thank you, we praise your mighty name. Thank you for this opportunity, the time that we share your word. We call it while waiting for your lunch. Every Thursday we come to this sanctuary, and we thank you for the senior pastor of this church. We thank you for the good heart, allowing us to come here every Thursday to come and share, testify, and sing and praise your name. Thank you for the word that we'll share today, not only here at the Ark of Hope, but also through the Facebook and also through the television. So the people of Fiji can be blessed by the power of your word. Because your word says, "Thy word is a lamp to my feet and a light to my path." We give you the glory, the honor, and the praises. In Jesus' wonderful name we pray. Somebody shout amen. Somebody shout amen. You can take your seat. Hallelujah. In the presence of God. I take this time to welcome you all once again in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. I believe a lot of space here. The mission, I asked them to go and visit around in Savutalele and in Tacirua and also in Colo-i-Suva. And that's why all the mission are not here today. But it does not take away that the pastor should be here. Hallelujah. Amen. When we receive a good training, then you receive hard leadership. When you have hard leadership, then promotion is available to you wherever you turn. There is a connection between hard leadership and good leader. E rau connect tiko rau ya. There is a connection between hard training, training, we are training like this. Every Monday we go to Ratu Sukuna. Every Thursday we come here. Every Sunday at 3 o'clock or 3:30 at the carrier stand. For those that really take those teaching, you will feel in your heart. Amen. There is a boldness, there is a maturity, there is a growth in your spiritual walk with God. Amen. Amen. Normally the people that they don't want discipline, they run from their house, they run to Talevu's house, they run to Talelai's house, they run to the people that they are very slack in their leadership and their discipline. Amen. Amen. So when you are man enough and you are ready to receive teaching, it will make you a very strong person wherever you are. And when you are a strong person, then you can deal with any issues that come your way. Amen. Amen. E au curuma mai e dua na draki ni bula voravora. Hallelujah. Bula vakacauravou voravora. Amen. Praise the Lord. Bula vakaveitacini veiqaravi. Because I'm from the boys, I'm the third youngest. We have Talatala Qase Cama and we have Matthew, who's been called to the Father, and it's me. So we are the one looking after people. Ni tukuni na tuki yaqona kita qo, kena liga. Tukuni na caka lovo qo. Na vanua ni tikotiko vakamataqali, se dau, keimami dau tu vata vakasiga ni sucu vata. Whenever there is a Christmas celebration, ni tu i tokatoka ena dau tu vata tu ga. Oqo na liga ni veiqaravi, na cola buka, na ta niu, na cici niu. Amen. And those are the hard knocks. We call it hard knocks. Eh? Veituberi kaukauwa. Praise the Lord. So, wherever you are, the training that you receive, and sometimes it's quite intensive or very hard, but it will make you a very hard person. Amen. So I want to encourage you, try to draw yourself to wherever the training is, any church service that you supposed